Roztōmili, posłuchejcie, co to je macierz. Jak mocie radzi to moji drzistani, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał. Dziynkuję piyknie. Co to je macierz? Na nojprzōd macierz to je ta naszo matka, co nas ku sobie cisła, ku piersi, kiej my byli mali, a chrōniła nas przed światym, a przed złymi mocami. Przed wszyskim szpatnym, przed czarownicami, przed złymi duchami. Ôna nas uczyła rzykać do Pōnbōczka, śpiywała nōm szumne, starodowne pieśniczki, a poradziła uwarzić na blasze nojlepsze jodło. Macierz to je foter, co robiōł w pilobie, coby my dycki mieli na stole chlebiczek, a coby my byli ôbleczōni, jak sie patrzi. Ôn nōm dycki prawiōł, co je dobre, a co trzeba mijać bokiym. Tyn sōm foter nōm wiela razy wyrzōndzoł, że mōmy robić tak a tak. Tyn sōm foter nōm wiela razy po rzici wyrzadzōł, ale skyrz tego my go mieli fest w zocy. Macierz to je stareczka, co dycki dlo nas miała czas, a wyrzōndzała nōm pogodki a legyndy lepsze jako nojnowszy film w kinie. Co nas uczyła ficować, sztrykować, a grać w roztōmajte gry. Macierz to je starzik, co nōm wyrzōndzoł ô starucnych czasach, kiej bōł przi wojsku, co wszysko przeżył, a kany wszyndy bōł. Ôn nas nauczył, jako sie sikierkōm ciupie drzewo na gnotku, a jako słożyć ôgyń w kachloku. Macierz to je naszo chałupa, co my sie w ni urodzili, a chowali, co my w ni znōmy kożdy kōntek, kożdōm delinã, a flek na ścianie. Bo przeca my po tych dłaszkach sie bawulkali, kulali, a te fleki to my wiela razy sami zrobili. Ta chałupa sie pospołu z nami śmioła, jak my robili srandã, a z nami beczała, kiej my szli do świata. Macierz to je ta z ôgrōdka, co w ni stareczka miała macoszki, a mama miała pietruzieli a marekwie. To je tyn las tamchanej za kopcym, co my w nim gonili, a sie w nim bawulkali. Macierz to je ta miedza, co na ni stoły ôrstwie ze sianym, a grunt, co my na nim zbiyrali ziymnioczki, a piekli pieczoki. Macierz to je ziymeczka, co jōm foter ôroł, brōnowoł, a dycki broł a wōnioł, bo przeca wōniała żywotym, co w ni wylazuje. Ta ziymia była dlo niego świynto, bo jōm błogosławiōł sōm Pōnbōczek. Macierz to je hanej tyn strōm, co my na niego wlazowali, a ta studnia, co starzik z ni rympołym ciōngnōł w kiblu wodã. To je ta szkoła w dolinie, rechtorzi a kamraci, co my z nimi pospołu drepsili po dziedzinie. To sōm przeca my, bo kupa z nas korzyniami wrosło w ziymie. Macierz to je naszo cieszyńsko ziymia, co jōm Pōnbōczek bez mala stworził, kiej sie podziwoł na dziołchę, co sie zaśmioła, bo pomyślała ô synkowi, co mu przała. Tyn Pōnbōczek na isto wiedzioł, co robi, bo szumniejszej krainy ni ma nigdzie na świecie. Nigdzie jako tukej niy grajōm w lecie świerszcze, a w moju żaby na stawach. Nigdzie indzij strōmy na jor ni majōm takownego biolućkigo kwicio, jako tukej przi tej chałupie, w tej naszej dziedzinie. Macierz to je aj ta naszo przeszumno cieszyńsko rzecz, co my jōm wycyckali z matczynym mlykiym. Jak niōm rzōndzymy, to jakby my śpiywali nojszumniejszōm starucnōm pieśniczkã. Ta naszo rzecz nōm maluje calućki świat, co je kole nas, a przez niōm sie na niego dziwōmy, jako na nojpiykniejszy ôbrozek. Macierz to je naszo cało familija, przociele, kamraci, co żyjōm kole nas, pospołu z nami robiōm, balandrujōm, a nas nawszczywiajōm. Ôni nas wiela razy nasrajōm, ale potym zaś rzōndzymy, a mōmy sie w zocy. Macierz poradzymy pomacać packami, ale poradzymy jōm aj poczuć w sercu, a w sercu jōm schować. Tam jōm bydymy mieć aż do śmierci. A kiej już przidzie tyn czas, jak zawrzymy ôczy na zowdy, to se tōm macierz jeszcze roz spōmnymy, a bydymy mōgli se w pokoju usnōńć. Jeszcze roz sie nōm pokorzōm te strōmy, ta miedza a ta chałupa, co my z ni sōm, co my z ni wyleźli do świata. Jeszcze roz se spōmnymy na matczyne ôczy, kiej sie na nas dziwała, a nas piastowała, a śpiywała nōm ôjcowski dōm. Roztōmili, tako refleksyj ô macierzi, a mocie tukej taki dwa ôbrozki. Jedyn ôbrozek to je takŏ pytka, co byście subskrybowali mōj kanał. To je do mie ważne, bo chcã, żeby ta naszŏ cieszyńskŏ rzecz poszła do świata. Niy moja gymba, ale ta cieszyńskŏ rzecz. Co by jōm ludzie tyż posłuchali, a i w Polsce, niy ino tukej na Ślōnsku, niy ino tukej na naszyj ziymi cieszyńskij. A drugi ôbrozek to je film, co sie wōm może spodobać. Tōż pyty, jak możecie, subskrybujcie mōj kanał, a ôglōndejcie to moje drzistanie. Dziynkuję piyknie.